geeniteraapia on manipuleerimine geenidega. Olenevalt haigusest tähendab see kas geeni lisamist, geeni asendamist või geeni äravõtmist. Kui on tegu retsessiivse haigusega, mis tähendab seda, et patsiendil on mõlemad koopiad geenist muteeritud, et üks koopia tuleb isalt, teine emalt, meil kõigil on kaks koopiat ühest geenist, igast geenist. Kui on tegemist retsessiivse haigusega, tähendab, et inimesel ei ole hästi töötavat geenikoopiat. Mis tõttu geeniteraapia või nii öelda otsene geeniteraapia on lihtsalt töötava geeni lisamine. Tavaliselt ei asendata mitte töötavat geeni, mis on suht raske, eriti inimeses, vaid lihtsalt lisatakse töötav geen. Ja teoreetiliselt, ja selleks on, selle kohta on ka nüüd palju näiteid, on see, nagu öeldakse, täielik ravim. Sest et kui sa lisad töötava geeni, geen hakkab tööle, protsessid taastuvad, haigus jääb pidama ja tihti peale isegi taand areneb. Nii et kui ütleme Stargardti haiguse puhul, mida meie proovime siin ravida, geeniteraapia töötab inimeses sama hästi, nagu ta on töötanud hiires. Ma usun, et patsientil saab sellest olema väga palju abi. See tähendab siis seda, et inimesed lähevad arsti juurde tulevikus või juba praegu saad arsti juurde minna ja siis neil vahetatakse geene. Kuidas see hakkab välja nägema? No võib-olla tulevikus see näeb nii lihtsalt välja. Praegu on väga vähe geeniteraapia ravi lubatud. See on suhteliselt vastuoluline ala. Kui tehakse süsteemset ravi, tähendab, et kogu organismile, siis on mitu ohtu geeniteraapial. Näiteks on olnud probleeme sellega, et geenid, kui panna uus geen sisse, ta aktiveerib mingid teised geenid, mis võivad põhjustada isegi vähkkasvajat või tõsiseid haigusi. Keha ei taha võõrast vastu võtta. Ei, see pole mitte sellest. Ta lihtsalt see geen, kui ta läheb rakkudesse, ta integreerub teatud kohta, mis ei ole väga hea integreerimise jaoks. Me ei oska praegu veel kontrollida, kuhu see geen integreerub. Ja kui ta integreerub, ütleme, mingi geeni ette, mis aktiveerides võib põhjustada vähikasvu, siis on see halb. Nüüd silmas neid probleeme eriti ei ole, sest esiteks me teeme teraapiat lokaalselt, me teeme ainult silm. Silmas on veel väga hea asi see, et sa saad teha teraapiat ühele silmale, nagu öeldakse igaks juhuks või katseliselt, et säilitada teise silma. Ja kui ütleme ühes silmas töötab väga hästi, siis teha ka teisele silmale. Kui ei tööta, siis on kahjustus tunduvalt väiksem, kui ütleme organismi puhul. Aga praegu geeniteraapiat tehakse eksperimentaalselt, mis tähendab, et tavaliselt see toimub kliiniliste katsete raames. Ma ei ole kindel, ma tean kindlasti, et silmas on geeniteraapiat kliinilisi katseid ainult ühega näppudel üles lugeda praegu veel. Teiste haiguste kohta ma praegu täpselt ei mäleta, aga üldiselt on praegu seda vähe, sest et kardetakse eriti süsteemse ravi puhul tüsistusi. Ja seetõttu peab see ala veel kõvasti arenema enne, kui ta muutub rutiinseks. Juhul, kui ta muutub rutiinseks ja rääkides näiteks silmast, see tähendab seda, et patsient läheb arsti juurde, saab süsti silma. Tihti peale võib olla ainult üks kord ja süstitakse silma töötav geen, mis läheb õigesse kohta ja hakkab täitma õiget funktsiooni ja parandab silma nägemise. Kui te ütlesite, et tüsistused on üks probleem, kas siin on ka mingid eetilised probleemid selle geeniteraapiaga nagu? Ei, ma ei usu, et geeniteraapiaga oleks eetilisi probleeme. Et inimesele pannakse midagi juurde, mis ei kuulu tema juurde? Seda ma ei usu. Ma ei usu, et eetilises midagi seal probleem oleks. Probleemid on kindlasti põhiliselt ainult tüsistustega. Et me ei tea veel
me küll teame, aga me ei kontrolli väga hästi geeni integreerumise protsessi genoomi, sest et kui sa paned uue geeni rakku, siis ta läheb genoomi sisse ja ta tihti peale läheb sisse suvalises kohas. Nii et kui ta juhuslikult läheb sisse vales kohas, nii et siis see ei ole hea ja võivad tekida tüdistused, mis põhjustavad teisi tõsiseid tervise häireid. Et ühte haigust ravime. Ja võib juhtuda niimoodi. Tulemuseks on see, et me ravime ühte haigust, aga võib tekida teine ja tihti peale hullem haigus. Mina pean küll ütlema, et neid juhuseid on olnud väga vähe. Üldiselt kardetakse rohkem, kui see asi seda väärt on. Need haigused, mida ravitakse geeniteraapiaga, on väga, väga rasked haigused. Näiteks? Ma ei taha väga palju terminid spetsiifiliselt visata, sest et need ei ole jällegi hakka eesti keelde tõlkima ja nii edasi. Sest et, noh, üks asi on SCID, eks just Severe Immunodeficiency Syndrome, et lapsed surevad noorelt. Nii et, immuunsus. Aga ma ei tea neid nimesid, nii et ma ei hakka sinna praegu minema. Sellised probleem oli sellised, et laps sureb noorelt. Tehti geeniteraapia, 10 last said täiesti terveks, aga 2 said vähi. Ja sellepärast oli suur probleem sellega, et lõpetati katsed ära ja need on suured probleemid. Inimesed räägivad nendest kahest, eks, kellel oli tüsistus, aga nad ei räägi nendest 10, kes terveks sai. Ja nii, tihti peale on selliseid probleeme. Kus kohas need uued geenid tulevad? Kuidas neid toodetakse? Ei, no, geen on lihtsalt kloneeritud genoomist. Need ei pea tootma. Võid võtta ükskõik kelle DNA. Sa pead olema kindel, et geen on korrektne. Et geen on õige. Ja sa lihtsalt sekveneerid geeni üle, vaatad, et ta töötab. Näiteks vereproov. Jah, vereproovist eraldad DNA. DNA sealdab geene. Selleks, et ühte geeni sealt välja võtta, selleks on meetod nimetaga PCR, et sa teed primerid geeni otsadesse, amplifitseerid geeni ära ja tõstad ta välja üksik. Nii et see on väga lihtne protsess ja seda võid teha ükskõik millisest DNA-st. Nii palju siis sellest geeniteraapiast, aga kokkuvõttes võib siis öelda, et tegelikult teadus juba teab konkreetsete haiguste puhul, kuidas need ravida geeniteraapia abil, aga seda suurt pilti, kuidas see organismile tegelikult võib mõjuda ja teisi haigusi tekitada, seda veel uuritakse. Jah, geeniteraapias me teame eriti retsessiivsete haiguste puhul, me teame, mida teha. Ja me teeme. Probleem on selles, et me peame vältima tüsistusi ja me peame tehnoloogia muutma natuke paremaks. Natuke robustsemaks, natuke paremaks, et oleks väga lihtne geeniteraapiat teha. Ja selle kallal töötab väga palju laboreid. Ja ma arvan, et lähitulevikus on see täiesti reaalne, et iga haigus jaoks, kus geeniteraapia on võimalik, seda võib ka rakendada. Ja see puudutab eriti raskeid haigusi, sest et haigusi, mis ei ole letaalsed või mis on kergemad, geeniteraapiat on raskem põhjendada, sest et geeniteraapia on invasiivne. Et sa pead minema organismi ja panema uue geeni sisse. Selle tõttu tihti peale regulatoorselt lastakse läbi geeniteraapia ainult väga tõsiste haiguste jaoks. Mis on need väga tõsised siis? Väga tõsine haigus on, ütleme, vähk. Väga tõsine haigus on immuunprobleemid. Haigused, mis lõpevad surmaga. Samas ka muidugi haigused, mis lõpevad pimedaks jäämisega, eriti pimedaks jäämisega lapsepõlves. On ka väga tõsised haigused ja geeniteraapia sellisteks haigusteks saab kindlasti olema lubatud. Kui on tegu hilisemate haigustega, näiteks maakuladegeneratsiooniga vananemisel, haigus, mida me uurime viimased 12 aastat, siis geeniteraapia võib olla praegu ei ole veel õigustatud või loetakse, et geeniteraapia ei ole praegu veel õigustatud, kuna siin on tegemist haigusega inimestel üle 60, üle 70 eluaasta, mis põhjustab
tihti peale väga tõsist nägemispuuet, aga samas ei ole letaalne haigus ja ta ei põhjusta pimedaks jäämist noorest peast. Nii et kõik meditsiiniline meditsiinilise ravi valdkond peab alati vaagima plusse ja miinuseid ja häid ja halbu külgi igal ravimimeetodil.